Amiga, marica ya. Amiga, ella solo hace el payaso. Si le pagaran por hacerte sufrir, ya sería millonario. ¿Dónde están las mujeres solteras? Parceritos y parceritas, bienvenidos a un video más. Bueno, parceros, el video de hoy lo traigo un video grande. Hoy tengo una invitada muy especial. Hoy estamos acá con Antonella, la cual nos va a presentar su gran vehículo. Hola. Saluda, bebé. Y hola. Anto. Y hola. Bueno, parceros, les presento, ella es Antonella y hoy nos va a presentar su navezota. Entonces, rueda intro y nos vamos al video. Bueno, parceritos, hoy tenemos un video muy especial. Estamos acá con el viejo Camilo. Parcerito, bienvenido. Gusto, papá. Gracias. Qué bueno tenerlo por acá. Muy amable por la invitación. Y vamos a exponer este juguetazo de la niña Antonella, de la bebé. Y pues él nos va a decir todo lo que le ha hecho a su carrito con mucho amor. Me estaba contando que hace poquito lo tiene, pero lo tiene ya totalmente transformado. Pues la verdad, el carro lo adquirimos, lo importamos en noviembre del año pasado. Fue pues como el regalo de Navidad. La idea mía pues era algo, pues hacerle algo loco. Acá, como podemos ver, le hicimos el montaje. Es una camioneta Mercedes-Benz de 6 llantas, 6 motores, 6x6. Trae su radio de pantalla, pues que viene original con el vehículo. Las llantas vienen en caucho, o sea, no es pasta, sino es en Si caucho. no es caucho. Exacto. Tiene iluminación en las llantas, tiene iluminación por debajo, tiene sus luces, los stop, todo le funciona. Todo lo que conlleva como un tuning, un Exacto, car audio. Que exactamente. son sus luces, radiecitos, su planta. Exacto, sí, ya aparte pues maneja su batería independiente del carro. Deja ver por allá. Maneja su batería independiente para lo que es todo lo del sistema del carro. Aparte le tengo 4 baterías, que es para lo del sonido. Le tengo un amplificador Status, crossover Stetson, medios del neodimio de 6 pulgadas Status, los Twitter Status. La verdad, este carro se armó con ese fin de llevar solo una marca, pues en este caso uno de mis patrocinadores, que es Status Audio. Lo mismo son Perfect, todos que me han colaborado bastante En la instalación y todo. Exacto, sí, el montaje sí yo lo hice. Ok, Todo lo que es o sea, el montaje. carro originalmente viene con una batería, Sí, que es el exacto. que mueve lo normal, el carro. Sí, Adicional le pusimos otra batería. Tiene 3 más para lo que es el sonido. 3 Ok, baterías y esas pequeñas. las montamos al... Van todas debajo del montaje. Esta es la batería original y esta es una batería auxiliar, que esto es completamente del sistema del carro. Tiene todas sus luces, sus logos. Y tenemos una planta Sí, eso es un amplificador o 1000.4 un amplificador, ok. Status. Acá tiene su amplificador, tiene su crossover o procesador, un Stetson 104, tiene su reloj de voltaje, tiene su control de larga distancia, tiene su radio Pioneer. O sea, esto nos está moviendo, el radio nos está El moviendo radio que... está moviendo lo que es el sonido del carro, pues el que se le instaló al carro. Ok, Aparte de eso, tiene las baterías del sonido, las tiene acá en la parte de abajo del montaje. y acá adentro tenemos... Un bajo de ¿Un 10 bajo? pulgadas, también marca Status. Ok. Lo que yo le decía, es marca Status. Oiga, pero eso suena brutal, ¿no? La verdad, sí, señor. Sí, ahí le he metido bastante Bastante cariño a cariño. esto. Y pues, que es algo, es poco común. Pues ahorita ya hay varios carros así armados, pero pues la idea es llegar a hacer algo pues que sea como único.
algo diferente. Exacto. No, pero qué juguetazo que tiene Antonella, ¿cierto, Antonella? Anto, Bueno, parcero, vamos a mostrar un poquito del sonido que tiene el carro y ya seguimos. Y nos vamos con unas tomitas épicas. Tengo una buena canción para cantar. Ella durmió al calor de las masas. Antonella. ¿Dónde están las mujeres solteras? Bueno, parceritos, eso fue todo por el día de hoy, por el video del día de hoy. Nos despedimos con Antonella. chao. Antonella, despídete. Y que chao. Chao. Nos despedimos acá desde Zipaquirá, Colombia, y eso fue todo por el día de hoy, parceros. No olviden suscribirse, regalarme su gran like, y ya saben, esto es Sobre Ruedas. Nos vemos en un próximo video, parceros, y te suerte. Bueno, parceritos, así queda el carro de Antonella después de que desarmamos todo el sonido. Y dato curioso, el carro nos alcanza a mover 120 kilos, ¿no? Ahí en la plaza que me dio todavía 96. Bueno, parcerito, déjeme felicitarlo, tiene una gran nave Gracias. de Antonella. La verdad no es un gran mía. juguete. Yo siempre quería tener un carro pues con sonido algo muy bacano, pero no lo tuve. La verdad el carro es de la niña. El juguete, Sí. un juguetazo, ¿cierto, Pequeñito Antonella? juguete. Ella ya está, es que se va a subir otra vez allá. Sí. Bueno, parcero, ¿y dónde encuentran, no sé, el carro, estos carros, de dónde los traen o qué? Ese me lo consiguió un gran amigo, Luis Fernando Fortich, de la ciudad de Cartagena. Pues este carro es muy... O sea, no es fácil encontrarlo así como así. Pero igual distribución es Disprocosta. Con él lo pueden adquirir. Lo pueden buscar así en Facebook, Disprocosta. Ok. O Luis Fernando Fortich. Él consigue todo lo que es carros así a control remoto, motos. Ah, ok, entonces en la descripción del video vamos a dejar las redes sociales por si alguno está interesado en adquirir un carrito de estos y lo quiere gomelear así. Entonces ya saben, parceros. Papi, Mil gracias a usted no, por la a usted por invitación y mostrarnos esta gran adquisición, este gran juguete de Antonella. ¿Y dónde lo conseguimos? ¿Redes sociales? Yo aparezco en Facebook, Camilo Rincón Garzón, en Instagram, Camilo Rincón 1106,
Y tengo mi local en Zipaquirá, calle 14A, número 1712. Trabajo todo lo relacionado con Esa es sonido, otra, entonces pues montajes ustedes... de competencia, todo lo que sea. Exacto, si ustedes necesitan algo de sonido, de competencia, en la descripción del video vamos a dejar la dirección, la ubicación, redes sociales, todo lo que le quieran preguntar a Camilo. Él está 100% a la orden. Para la muestra un botón del gran sonido que le tiene al carro de la niña. De Bueno, Antonella. parceritos y parceritas, no olviden dejar su gran like y suscribirse, es totalmente gratis, te suer. Nos vemos en otro video y todo copas.